Aga head ajakirjanikud, alustame valitsuse pressikonverentsiga. Täna on teie ees peaminister Jüri Ratas, rahandusminister Toomas Tõniste ja kohe liitub meiega kaitseminister Jüri Luik. Aga ma annaks juba alustuseks sõna peaministrile. Aitäh, auväärt ajakirjanikud, veel kord vabandame teie ees, et pressikonverents algab juba nüüd juba 11 minutit hiljem. Jah, et täna anname siis pressikonverentsi kolmekesi ja kõigepealt Toomas Tõniste räägib oma teemadest, siis Jüri Luik annab ülevaate missioonide pikendamisest. Valitsuse istungil oli kokku täna siis 18 punkti, mis said heakskiidu. Kõigepealt ma alustan sellest, et valitsus toetas vabatahtlike spordikohtunike hüvitiste maksuvabastust, mis see siis tähendab. See on olnud päris pikalt laual, kui on arutatud kogu spordi rahastamist ja sporditemaatikat. Ja see tähendab siis seda, et valitsus otsustas heaks kiita ja Riigikogule saata seaduse muudatused, millega jätkame siis spordi rahastamise reformi. Eelnõuga soovime luua võimaluse maksta spordivõistlustel vabatahtlikuna tegutsevale spordikohtunikule hüvitis kuni 20 eurot päevas ning seda siis maksu vabalt. On ka siis ülempiir aasta puhul ja hüvitist võib maksu vabalt maksta aastas kuni 1040 eurot. Nüüd teine on see, et nii nagu kohalik omavalitsuste tulemused on toonud, et me teame, et paljud maavanemad kandideerisid, maavanemate puhul nad peavad tegema siis otsused, kas nad jätkavad või lähevad volikogudesse tööle ja see tähendab ka seda, et valitsuse istungil on ka maavanemate vabastamise punktid olnud nii seekord kui eelmine kord, seekord siis samuti see puudutab siis Järva ja Pärnu maavanemad, kes asuvad tööle siis vastavalt Paide ja Pärnu linna volikogus. Nüüd ma kindlasti korraks peatun veel korraks ja sealt tuleb kaitseminister Jüri Luik, nagu oli lubatud. Eile oli siis Põhja ja Balti peaministrite kohtumine, et korraks käsitlen ka seda teemat, et need teemad, mis olid fookuses siis 8 riigi vahel, olid tugevasti seotud julgeoleku kaitsedimensiooniga, olid seotud loomulikult ka Eesti eesistumisega, olid seotud rahvusvahelise dimensiooniga, mis on transatlantilised suhted ja minu mõelest selline ühine mõte siin regioonis, mis on seotud julgeoleku ja kaitsevalkonnaga, et see on väga sarnane, meil on väga palju ühiseid tegevusi Põhja ja Balti riikide vahel, olgu nad erinevad missiooni, rahutagamismissioonid, olgu nad erinevad tegevused ka siin samas Eestis, näiteks me oleme näinud Taani riigi puhul õhuturvet, me teame seda, et kohe EFP raames Taani sõdurid tulevad Eestisse, nii et minu mõelest need koostööformaadid on olnud hästi olulised. Mul oli hea meel, et mul oli eile võimalus ka käia Eesti siis instituudis ja käia ka Tuglase seltsis ja mul oli eile võimalus ka Helsingi linnas külastada siis ühte kooli, kus toimub siis mõnes mõttes kahekeelne õppe, nii eesti kui soomekeelne õppe ja kindlasti need inimesed ja need eestsedaid õpetajad, kes seal seda tööd teevad seda suure pühendumise ja tänutundega. Nüüd oluline teema, mida me arutasime kabineti nõupidamisele ja mida me jätkame, on loomulikult seotud ID-kaartidega, ID-kaardi sertifikaatide uuendamisega. Me oleme praktiliselt alates septembri algusest pea kõikides kabinetides alati vaadanud kahte asja. Üks on Euroopa Liidu eesistumine, on teine, mis seisame ID-kaartidega. Valitsus on võtnud ja võtab seda väga tõsiselt. Ma ütlen kohe ära, et kindlasti meie toetus nii RIA-le, nii PPA-le kui ka teistele ametitele selle küsimuse lahendamisel on olemas, on väga tugev. Me kindlasti töötame koos nii need ametite juhtide kui spetsialistidega. Ja ma arvan, et mis on kõige olulisem see, et valitsus ja riik annab väga selged ja konkreetsed sõnumeid, kuidas me edasi käitume selles valdkonnas. Ma väga loodan, et ka täna peale lõunat, kui me kabineti nõupidamisele kokku saame, siis selline kindlasti ka sealt me sõnumitega välja tuleme. Olukord on loomulikult algus peale olnud, nagu ma olen möönud, et see turvarisk, teoreetiline turvarisk on olemas. Minu mõelest see, kuidas meie spetsialistid on seda küsimust täna lahendanud, et ma kindlasti hindan seda väga kõrgelt.
Ja seoses sellega me töötame iga tund selle nimel, et need kaardid, mis siis on selle teoreetilise turvariskiga üht või teist moodi seotud, et läbi kauguuendamise saaks seda Eesti elanikult võimalikult kiiresti, võimalikult mugavalt teha. Ja loomulikult, et seda neid sertifikaatide uuendamisi saab teha ka Politsei- ja Piirivalveameti siis teenindussaalides. Jah, me oleme teadlikud sellest, et hetkel on need süsteemid kukkunud kokku või hangunud ja selle nimel täna töötatakse, et need siis lihtsas keeles need pudelikaelad erinevate organisatsioonid, erinevate ametite vahel saaksid võimalikult kiiresti lahendatud. Aitäh! Rahandusminister Toomas Tõniste, palun. Ja aitäh, head ajakirjanikud. Valitsus kiitis siis täna heaks ühe väga olulise seaduse muudatuse, mis puudutab vedelkütuseid. Selle muutuse peamine eesmärk on siis suurendada kütuseturul ausat konkurentsi ja vähendada maksupettusi. Täna vastuvõetud muudatused võimaldavad maksuametile edaspidi paremini pettustele jälile jõuda ja neid siis tõhusamalt ennetada. Maksupettuste kiireks avastamiseks võetakse edaspidi kasutusele kaks reaalajas toimivat andmekogu, kuhu jooksevad kokku kõik andmed kütuse müügitehingute ja laavarude kohta. Kütuse käitlemise andmekogu võimaldab maksuametil reaalajas saada infot kõikide kütuse ostu- ja müügitehingute kohta ja selle info põhjal saab amet vajadusel teha kiireid riskianalüüse ja operatiivselt reageerida riskantsetele tehingutele. Ja teine laoarvestuse andmekogu võimaldab reaalajas saada ülevaadet kütuse liikumise kohta nii üksikus laos kui ka ladude vahel. Lisaks kehtestatakse kütuse müüjatele piirang, mille kohaselt nad võivad üldjuhul kütust müüa tagatisega kaetud koguses, ehk tagatis võib müüjate jaoks tõusta. Praegu kehtiva korra järgi on kütuse müüjate tagatiseks kindel summa 100 000 eurot, mida saab teatud tingimustel vähendada. Maksupettused võivad aga samal ajal küündida miljonitesse eurodesse. Ja selliste pettuste korral saab riik praegu tagasi kahjuks ainult väga väikese osa tekkinud kahjust. Riigi eesmärk pole kindlasti karistada seadusekuulekaid ettevõtjaid ja maksuvõlata ning pool aastat kütusemüügi tegevusloaga tegutsenud ettevõtted saavad taotelda ka edaspidi tagatise vähendamist. Kütususektori regulatsioone on varemgi mitmeid kordi karmistatud, kuid kütus on atraktiivne äri ja seal tegutseb endiselt kahjuks palju pettureid. Praegu tegutseb maksuameti hinnangul kütusesektoris ligi 86 riskiga isikut. Ja lisatulu siis loodame saada järgmise aasta eelarvesse ligi 12 miljonit eurot ja seadus jõustub etappi viisiliselt ja lõplikult 2019. aasta 1. veebruaril. Ja kindlasti tasub siin rõhutada, et tegemist on väga vajalike ja positiivsete muudatustega, mida on põhjalikult ettevalmistatud koostöös selle sektoriga ja Eesti õliühinguga. Ja need muudatused siis aitavad meil seda sektorit läbipaistvamaks ja ausamaks teha kõigi turuosaliste jaoks. Valitsus sai ka täna ülevaate stabiliseerimisreservi varadest. Septembri lõpu seisuga oli stabiliseerimisreservi varude turuväärtus ligi 413 miljonit eurot. Sel aastal oleme reservi pannud pea 8 miljonit eurot lisaks. Sellest suurem osa on Eesti Panga kasumieraldis. Stabiliseerimisreservi varade paigutamisel on esmatähtis varade väärtuse säilitamine ja teiseks on tähtis, et seda reservi
võimalusel saaks kiirelt kasutada. Ja alles võib-olla kolmandal tähtsusel on tulu teenimine. Praegu küll negatiivset intressimäärade keskkonnas tulu teenimisest kahjuks rääkida ei saa. Ja reservivaradest 2/3 on madala riskiga Euroopa valitsuse võlakirjades. Kõige rohkem on reservis Prantsusmaa, Belgia ja Rootsi valitsuse võlakirju. Nagu siin ka peaminister ütles, on hea uudis ka spordikohtunikele. Võtsime vastu spordiseaduse muudatuse, kui möödunud sügisel lepiti koalitsiooni moodustamisel kokku, et aitame spordiorganisatsioonidel arendada spordikohtunike tegevust, siis nüüd astuti selles valdkonnas ka konkreetsed sammud. Kiitsime heaks spordiseaduse ja tulumaksuseaduse muudatuse, mille tulemusena siis vabatahtlikud spordikohtunikud võivad saada kuni 20 eurot maksuvabalt kuluhüvitisi võistluse päeva kohta. Seda muidugi tingimusel, et nad ei saa spordikohtunikena tasu sellel töö eest. Ja valitsus kinnitas täna ka Riigimetsa majandamise keskuse poolt 2017. aasta eelarvesse makstavaks summaks 22,5 miljonit eurot ja dividendilt makstav tulumaks laekub eelarvesse järgmise aasta jaanuaris. See on praegu minu kõik. Aitäh! Kaitseminister Jüri Luik, palun! Aitäh! Üks teema, mida valitsus arutas, oli ka meie rahvusvaheliste sõjaliste missioonide mandaatide uuendamine. Et alates järgmisest aastast peab siis Riigikogu vastavalt valitsuse ettepanekule andma mandaadi kõigi meie rahvusvaheliste sõjaliste operatsioonide jätkamiseks. Ja võib-olla väga kiiresti loeksin need operatsioonid ette lihtsalt, et tekiks kujutelm, kus me praegu oleme. Iga operatsiooni puhul ma nimetan, palju meil praegu seal võitlejaid on. Need mandaadid, mida me taotleme, on alati 5-6 mehe võrra suuremad, et säiliks teatav painlikus. Väga kiiresti siis Liibanonis on meil kaks missiooni, kõige suurem välismissioon, 38 meest on siis jalaväerühm, kes tegutseb seal ÜRO rahuvalvega. Ja UNTSO, mis on relvastamata vaatlejate missioon, kes tegutseb mõlemal pool piiri Iisraelis ja Liibanonis, kus on meil kolm meist. Siis oleme Maalis kahes operatsioonis, üks on ÜRO operatsioon MINUSMA kolme mehe ja naisega ja EUTM Maali, mis on siis Euroopa Liidu missioon, kus me oleme instruktoritega nelja võitlejaga. Siis edasi Afganistani operatsioon Resolute Support, NATO operatsioon, kus me oleme viie võitlejaga, KFOR Kosovos kahe võitlejaga, Iraagis on meil kaks operatsiooni, üks on instruktorite missioon, kus me oleme ühe instruktoriga, plaanis on seda missiooni vähemalt ühe võitleja võrra suurendada ja ameeriklaste juhitud Inherent Resolve, kus meil on seitse võitlejat. Samuti oleme me Vahemerel Euroopa Liidu laevastiku missiooniga Sofia, kus meil on Hispaania fregatil kaks võitlejat, kaks meedikut, sõjaväemeedikut. Ja lisaks siis me taotleme mandaati kahele missioonile, kus võitlejad, sõdurid ja ofitserid ei lähe riigist välja, vaid on niinimetatud valmisoleku mandaat, ehk siis nad ei asu kuskil välismaal, vaid vastavalt meie poliitilistele kokkulepetele peavad nad olema Eestis valmisolekuks. Valmisolekus üks on siis NRF, mis on NATO Response Force, kelle puhul me räägime 200 mehest ja teine on Suurbritannia ekspeditsioonikorpus JEF, kus me räägime 20 mehest.
aga ma kordan veel kord, et nad ei ole kuskil väljas, vaid teatavas valmisolekus. Ja samuti lõpetuseks siis me taotleme 50 sõduriofitseri jaoks mandaat esmakordseks panustamiseks, kus ei ole taga ühtegi konkreetset üksust, ühtegi konkreetset sõdurit ja ofitseri, aga see on võimalus häda korral, kriisi korral kasutada nii-öelda esmakordseks võitlejate väljasaatmiseks sellist mandaati. Me pole seda kordagi kasutanud, sest reeglina me kasutame muidugi traditsioonilist riigikokku minekut mandaadi pikendamiseks. Aitäh! Nüüd on võimalus küsimusteks. Öelge palun oma nimi väljanne, kellele küsimus on suunatud ja küsime läbi mikrofoni. Hetli Millak, Kanal 2, reporter. Peaminister, oskate te öelda, kui palju mõjutab nüüd see ID-kaartide teema riigiametite tööd juhul, kui peaks käivituma must senaarium? Aitäh kõigepealt. Me riigina teeme kõik selleks, et oma inimestest hoolida, märgata ja neid abistada ja anda võimalikult konkreetset infot. See on minu palve ka kõikide ametkondadele. Loomulikult ID-kaardiga on seotud ka väga palju meie teatud ametkondade igapäevast tegevust. Kõige võib-olla sagedamini me mõtleme meditsiinile, tervisele. Selles osas anti meile täna ülevaade kabineti nõupidamisel ja selles osas antakse meile täiendav ülevaade täna, kui me alustame 3-3 uuesti oma kabineti nõupidamisega. Kas riik peab olema valmis mustaks senaariumiks? Me täna teeme kõik selleks, et seda mustat senaariumi ei juhtuks. Nagu ma ütlesin, et kindlasti minu toetus nendele spetsialistile, kes on töötanud ja töötavad iga tund, iga minut selle nimel, et see küsimus lahendada. Aga riik peab olema kõigeks senaariumiteks valmis. Ja tegelikult 4. septembrist alates ma isiklikult käisin näiteks sotsiaalministeeriumis ja ma nägin, kuidas vastava ala avalike suhete inimesed, vastava ala spetsialistid, kes igapäevased tegelevad ja suhtlevad meditsiinis ja sektoriga, suhtlevad perearstidega, et kuidas teha valmistada ette, kui juhtub must stsenaarium, et see sektor oleks valmis meie kodanike teenindama kõige kõrgema kvaliteediga. Ma jätku küsimuseks küsiks siia, et kaks riiki, Slovakia ja Austria, on oma sertifikaadid sama turvanõrkuse tõttu juba peatanud. Miks Eesti ei ole seda teinud? Eks iga riik peab seda ise kaaluma. Tõsi on ju see, et kui me vaatame, kui palju erinevaid teenuseid on meie ID-kaardi peale ehitatud ja kui palju me ka ühiskonnana, indiviidina neid teenuseid kasutame, siis need võrdlused on selles mõttes võrreldamatud. Eestis kasutatakse e-lahendusi, ID-kaardi lahendusi, mobiil-ID lahendusi palju-palju rohkem. Ja see on, ma arvan, väga kiiduväärt, et see on näidanud Eestit väga avatud, samas meie kõik e-lahendused on olnud väga kõrge usaldusega. Kui te küsite, et kas laua peal on hetkel see, et kas ka Eesti võiks peatada, nii nagu on näiteks Slovakia seda teinud, siis ma arvan, et kõikid senaariume me peame mitte igapäevaselt, vaid sagedamine kui kord päevas kaaluma. Ja, Anna-Maria Makko, TV3. Postimees täna kirjutas väga pika põhjaliku artikli, kuidas e-ehmatusest võib saada e-häving ja halvimal juhul võib põhimõtteliselt juba homme või laupäeval tabada meid rünnak, et kui nüüd siin algselt tehti see suur kriisi pressikonverents, kas võimaliselt võib täna õhtul või homme hommikul tulla ka mingi erakorrane pressikonverents, kus siiski öeldakse, et sertifikaadid suletakse ja olemegi rünnaku all? Ma ütlesin 5. september, see sama pressikonverents, millele te viitate, et tegemist on seni kõige tõsisema häirekellaga meie ID-kaardi toimimises. See lause kehtib ka täna, see on kõige tõsisem häirekell. See, et anda meie ühiskonnale võimalikult avatud, selge ja konkreetne sõnum, see on meie põhi seisukoht, milles me hetkel samamoodi kinni hoiame. Et ma arvan, et see, et Eesti elanikele anda konkreetne sõnum välja, kuidas riik läheb edasi, see on hästi oluline. Ma olen tänulik ajakirjandusele. Te näete, et iga päev, ma ütleks, et võib-olla iga tund tuleb uut infot ja seda kindlasti nii RIA, PPA, aga valitsus kindlasti annab teada, samuti ka täna peale meie kabineti nõupidamist.
Aga kas Eesti inimesed peaksid olema siis praegu mures? Mis on see teie sõnum? Rahustate neid, inimesed on juba PPA ametites järjekordades, paistad aga paanika tulema juba. Jah, ma arvan, et need on olulised signaalid ja nende küsimustega me kindlasti ka täna kabineti nõupidamisel tegelesime ja tegeleme. Ma vastupidi tahan politsei- ja piirivalveametit selles mõttes tunnustada, et ka nemad töötavad, ma arvan, et päris viimasel piiril. Küsimus ei ole hetkel võib-olla nii võrd selles inimressursis, vaid küsimus on selles ressursis, et kas meil on need infotehnoloogilised võimalused, et me saame oma ID-kaarte piisavalt kiiresti uuendada, olgu see kauguuendamise teel või PPA kontorites. Ma usun seda, et kindlasti PPA on valmis andma ka lähiajal info välja sellest, et kuidas ta oma kontorite aega veel pikendab, kuidas me läheme vastu käesolevale nädalavahetusele, kuidas me inimesi informeerime näiteks ka erinevates kaubanduskeskustes. Ma arvan, kõik need võimalused on täna laual ja neid me kaalume väga tõsiselt. Aga kas inimesed peavad olema paanikas? Ei, Eesti inimesed hetkel paanikas olema ei pea. Kuna rohkem küsimusi ei ole, siis pressikonverents on lõppenud. Suur tänu kõigile!